Votre émission Évasion vous emmène ce soir à découvrir le village de La Laura qui est situé dans le district de Moka. Surplombé par la montagne de Peter Both, La Laura et Malinga sont des villages voisins au charme vert, emplis d'authenticité. Des vues incroyables. Un des plus beaux atouts de ces villages demeure son cachet vert entre ses rivières encore préservées, ses viewpoints qui offrent des paysages époustouflants, mais encore ses champs de canne en fleurs en cette période de l'année. Il règne à Malinga une atmosphère paisible et tranquille. La Laura offre une palette d'expériences pour tous les goûts avec sa nature luxuriante. Ce village est réputé pour sa richesse agricole. Avec son climat frais et sa terre fertile, cette région de Maurice est considérée comme un grenier dans la production et la distribution de légumes, car elle approvisionne tout le pays. Ici, chaque maison possède un bout de terre cultivée. On y voit toutes sortes de brèdes, des rangées de haricots, de pommes d'amour et de gros choux verts. Les plus grandes parcelles ressemblent plus à un champ qu'à un potager. On y trouve plusieurs variétés de légumes. Notre interlocutrice, planteur depuis plus de 20 ans, raconte sa passion pour la terre. Vilaz La Laura, enn zoli ti vilaz, bien kontan res la. Nou gagn tou seki nou bizin, nou gagn lapli, nou gagn nou soley. Tou bann dimoun bien bon isi, bien kontan reste a vilaz Aloral. Dan vilaz Aloral, nou ena nou laboutik, nou ena sipermarse, nou ena lekol, nou ena nou village hall. Bann dimoun bien zanti isi. Nou ena montagn Tebof, nou ena Lepous, nou ena tou verdir seki ena, nou ena, anfin, seki ou kone, nou ena li. Tou bann plantasion, bann dimoun kontan fer plantasion isi dan Lalora. E samem nou fer nou bann biznes isi. Pli boukou plantasion, legim. Nou ena pomdamour, nou ena lisou, nou ena soufler, leti, betrav, bann ti zepis, ou gagn diten, tousala, persi. Tousala, nou ena lake zwayon. Tou sa bann plantasion la nou fer par la. Mwa la ou trouve, nou plant inpe brokoli dan sezon liver, nou plant brokoli, nou ena zariko tann, soufler, ena betrav, leti, tousala nou plante dan liver. Inpe bann bred sorti pli vit, bann bred tompous, bred baton ver, tousala nou plante dan liver, nou plant sa. Dan lete, nou pou gagn pomdamour, ou pou gagn karot, lisou, apre ou pou gagn pomdeter, tousala, inpe lake zwayon, tousala nou plante. Gramatin, 5 er, mo koumans travay dan mo karo. Lerla nou fini dan nou karo, ver 9 er, nou al pran nou brek, nou manze. Lerla nou, 10 er, nou retourne. Lerla nou rekoumans pran nou travay. Midi, nou termine. Lerla 3 er, nou repran. Lerla 5 er, nou fini, tanto. Pandan sa lazourne la, depi 5 er, nou koumanse. Nou netwaye, nou plante, nou transplante. Mo misie met medsinn, si ena pou met later dan zariko, nou met later. Si ena pou met later dan brokoli, nou mete. Nou toulede, nou fer nou travay ansam. Nou kontan plante, e ek samem nou gagn nou reveni. Samem nou roul nou lakwizinn, nou fer tou nou bann roulman pandan enn mwa. Mo toutou, li apel Pitou, mo kriy li Pitou, so nom gate. 5 er dimatin, li fini vinn avek mwa. Li res avek mwa mem, li asize, li get mwa, kouma mo pe travay. Si ena kit move lisien, tousala vini, li zap li. Ena dimoun etranze, tousala, li zape. Me li kontan mwa. Kot mo ale, li al ansam avek mwa. Kan mo al mo lakaz, li al ansam avek mwa. Li bien zanti, Pitou la. Li bien kontan mwa, mwa osi mo bien kontan li. Au détour des chemins, on découvre aussi des champs de belles fleurs qui captivent le regard. On rencontre aussi Danny Chan qui cultive des orchidées. Alor, La Laura, se enn vilaz ki sitie o pie de la montagn de Piedboeuf, kot nou antoure de plantasion de la kann, kann a sik, legim, e osi, dan lekwin, nou pou trouv boukou laser, parski ena boukou plantasion dan lekwin. Me sinon, se enn vilaz kot antoure de lanatir. Mwa enn planter, ok, dakor. E nou dan idroponik depi 2019. E ofet, mo ena osi enn ti pasion, anou dir, right? Mo ena osi enn ti pasion kot mo kontan okip bann plant, ok. Be, zordi la, zot gagn lokazion trouv enn tipe mo pastan. Mo ena bann orkide, ok. E ofet, mo ena kat variete dorkide. Ok, mo ena bann Phalaenopsis, mo ena bann Grammatophyllum, mo ena enn variete ki apel Dendrobium, e mo ena osi bann Cattleya. Enn orkide, se enn plant ki, ofet, si nou kontan li, nou pa bizin donn otan de penn pou swagn enn orkide, ok? Savedir nou donn li enn tipe delo pou li bwar kan li gagn swaf, ok? Nou get so rasinn, nou pou kone si pa li bizin delo ou kwa. E sinon, enn fwa par semenn, nou met enn tipe fertilizan ek li, ok? Zis pou li gagn enpe de, anou dir enpe konpleman alimanter pou li epanwi li osi, pou li grandi e kot li osi kapav raport fler. Bon, pou koumanse, nou inporte sa bann plant la. Si ou kalkil so fret, ou bizin pey linportasion, tousa. E se enn bann rezon ki fer enn orkide ser. Bann orkide, nou inporte depi Lazi, depi la Thaïlande, ok? Me an Erop osi, nou trouv bann orkide, hein, tel ke la Hollande. Mo gagn lokazion al an Hollande, e zot ena tout enn variete orkide, zot osi. E nou, nou inporte depi Lazi, parski nou panse ki tanperatir apepre parey, ok? Donk, pou zot, li pa pou vreman enn gran sok. Se pou sa nou inport depi la Thaïlande. E sinon, bann swin ki nou pou bizin, ki apropriye pou enn orkide, se sinpleman donn li enn tipe delo e met enpe fertilizan enn fwa par semenn. Se tou.